Mwe bena Copperbelt banandi kabili mwe bena Zambia mwachulenipo. Uyu muntu Kainde alilandile ati ba Vendetta ni ba Kabolala. Ubushiku bwakonkelepo, Akainde alibweseshe ba Vendetta mu KCM abapeela contract. Ba Vendetta balenda tabakwete mpiya. Kainde na bantu bakwe babapeelako impiya kuli ba Vendetta babika mu matumba babapeela KCM. Ubucushi bwa tashani bwakonkanyapo. Namona fo tulecula kuno Copperbelt. Ubwikashi nabushupa. Elo mwe bavotele ni mwebo. Alisapo mukumitasha takuli. Incito yakwe kuya ku farm nokulanga eng'ombe shakwe ifo shileina bwino. Imwe ifwe kuno Copperbelt tulefwa nensala. Tulefwa nensala. Alelanga fye eng'ombe shakwe ifo shileina bwino. E muntu mwalefwayo. Mubena Copperbelt namuimwena 2026 livoti lyenu namwisho uko mufwile mwatwale voti. Kainde alikanuka ku State House. Mulandu nshi mwe bena Zambia tamipela omuchinshi. Ngali mipela omuchinshi ngali konka constitution yofo ilanda mu Zambia ngali ya ku State House. So imwe ali mituka mwe bena Zambia. Trump ero wawinira ma election ku America. Alile ku White House. Who is Hakainde Hichilema to refuse to go to State House? Mwe bena Zambia muleimwena fyonse ifi. Akumulolesheni bwino omuntu taba bwino. You can compare between HH and Edgar Lungu.